Evet. Buradan çizgi film seçiyorum. Sonra da yeni doğan bebeğimiz için güzel bir tasarım hazırlayalım. Üstüne de Doruk diye adını yazalım. Ve 5 Eylül 2025 tarihini de ekleyelim. Dedikten sonra buradan GPT ikonuna basıyoruz. Promptumuzu daha düzgün bir hale getirsin. Çok güzel oldu. Ve sonra oluştur butonuna tıklıyoruz. Evet, buradan bebek body seçiyoruz. İşte karşımızda bebeğimiz için çok güzel bir tasarım.